Ses cheveux sont rougis d'un flot de sang vermeil. Ses lèvres en fleurs s'envolent un dernier râle. Isigalis fauché, le jeune héros pâle, dort sur des étendards de l'éternel sommeil. Le chapelain, de l'âme évoquant le réveil, devant le trépassé chante de sa voix mâle. Les rues de Lansquenet, tout bronzées par le hâle, entourent, à genoux, le funèbre appareil. Et, de deuil suffoqué, les vaillants capitaines, sur le mort inclinant leur figure hautaine, viennent baiser sa main blanche comme un parose. Car le preux qui se vient d'endormir dans la gloire, aux accents d'éclairons qu'emboucha la victoire, c'est Gaston de Nemours, prince plus beau qu'Héros,